Pärast videot kutsutakse laste kaitse meile. Pane siia vaiba peale. Veel, veel. Ega nüüd enam see ei saa, see pead õht otsa jääma siia. Nagu sa näed. Tal on see langemistunne või? Eki baby kokonis. Oi, kes junds jääl. Ja nii lõppevad kõik siuksed mängud. Kui see jõua kogu. Ei saa kojud joh, terve aeg teha tipu. Teeme niisama sõna, nii. See ei meeldi. No tule siis siia. No tule siia pikali. Tule siia. Tule, jah. Selline, kiire teispidi. Teispidi, jah. Nii arvas. Nii, opsti. Isi võtab. Ai, ai. Siit ka. Mis näe, kui ta ootab. Oota, oota. Isi peab ilusti võtma. Jah, et see kukuks. Oota. Vaata, kui kannatlikult ootab ikka. Apsti. See on Peppu kuidagi nii, et ta läheb arsti vastu maad. Ma jään kesinna. Vahest on see, et tahad Luunaga mängima hakata, on ju. Aga kui sa taga mängima hakkad, sa peadki jääma lihtsalt. Siis nagu... Aida ta püsti vähemalt. Tule ei meeldi vist olla nii. Beebi! Oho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 h
tibukene ei saa nii pikalt. Ma näitan seda teile sellepärast, et nagu ma arvan, et te saate aru sellest, kelle lapsed on. Et mängid ja siis veel ja siis jätta jonni. Ta tõstab talle tekki kätte. Ja kuidas see siis idee on ju? Ja kuidas see siis idee, kui tuleb see juurde plee ja siis ka pikali annab tekki sulle? Plee ja pikali. See plee on tal veel. Mis sa räägid? Silitad tekki või? Teisile need. Teed, jah? No teed. Jah. Teisile kigu. Teisile ka. Võtad tema koha ära. Tule siis siia. Vale koht siia. Siia. Tule siia. Aia. Tšau või tuleb. Kšipad või. Ja me ühe korra oleme vist showile ka teinud või? Ta oli mingi teki sees. Siis tõstsime lihtsalt püsti vaata. No muidugi nii hullult ei teinud kassile, aga hästi korra vaata. No. Oled valmis või? Jah? Ootad, jah? Oota. Ossa! Ma siin itsitan kõrval lihtsalt. Alguses tegi... Ära nii hullult siis tee! Sa väsid ise nii hullult ära. Tee aegselt, ole meeldis siis ka.
Oi, mis siis siin nüüd teeb? Teeb oma elu kergemaks. Nagu naerab, aga samas vist ei ole ka päris see. Aitab nüüd, jah. Tipu aitab. Kõik, jah. Kõik. Aitab kõik, Tipu. Nii palju ei saa. Isi jaksa ju. Oi, muska. Nüüd rahunesime veidi, aga vaata. Oi, kas sa tõb uneke juba või? Ei olnudki nii hull, emme võttis sülle ja seletas ära, et innan, mis saa. Siis läks meelest ära. Otsa! Kui, kui? Nüüd tõb kalli, kalli. Räägime siis sellest ka, et me saame teise tüdruku. Jaa. Mis tunded sind valdasid, kui sa tead said? No ikka positiivsed. Positiivsed, jah? No ikka. Mõni Instagramis on küsinud, et kas sa pettund ka sellesed poissi tund? Ei. Ei ole, jah. No miks ma peaks? Ma mõtlen ka, et nagu sellises asjas ei saa pettuda nagu. Sest et sa tead, et võimalus on nii kui nii 50-50, kuidas saab pettuda, on ju. No selles suhtes Toni vastaski, et ta tahtis, noh, ilmselgelt ta tahtis poissi sellepärast, et siis on poissitüdruku põlemad olemas, on ju. Noh, see on nagu selline tahtmine, aga see, et ta seda niimoodi ei saa, ei nagu, ega ta ei pettu sellepärast, on ju. Jah. Et ütleski, et õnnelik on ta niimine. Girl power. Girl power, jah. Saadki ainuke mees sugupool siin olla. On ju. Jah. Ajut, et naiste päeva läheb raskeks. Jah. Tere vaasta ja kogud raha naistel. Mina olin selles suhtes nagu... Ma ei tea, kuidagi ma olin võibolla natuke sisestanud endale, et tuleb pois. Mitte, et ma oleks nagu tahtnud, et pois tuleks. Nagu just nagu pois, et ma hullult tahan poissi. Vaid nagu millegi pärast ma nagu mõtlesin ka, et nagu just see, et see komplekt nagu pois ja türuk on ja... Mitte, et ma nagu noh... Mul ei olnud üldse vahet, kumb tuleb. Minul ei olnud seda, et ma tahaksin poissi. Mul oli see, et ma tahaks tüdrukud, ma tahaks poissi, ma tahaks kõiki vaata. Et mul ei olnud vahet. Aga siis ma mõtlesin, et kui tüdruk, ma ei osanud oodata, et mõelda, et nagu tüdruk, nagu, noh, ma ei olnud üldse mõelnud selle peale, sest ma mõtlesin selle variandi peale just rohkem, et kui poiss tuleb, et siis kas mul on riide, kas mul luunaajast on jäänud mingid siuksed neutraalsed riide, mida ma saaksin kasutada siis nagu järgmise beebi peal. Et nagu ma mõtsin alati sellele ja et ma mõtsin ka, et kui poiss tuleb, et siis, et mis suguseid uusi asju ma pean ostma, et nagu, et väga neid, noh, et minu on ju kõik suhtest roosad asjad, et Luunal, et ma nüüd neid ei saaks nii palju kasutada. Ma mõtsin nagu selle peale rohkem, aga siis oligi see üllatus, et aah, hoopis tüdruk, et nagu, siis on nagu kõik palju lihtsam, et nagu kõik asjad jäävad Luunast alles. Ja nagu nii lahe on, et luunakese võid neile väikse õe, kellega siis on vanuse vahe nii väike, et nad saavad lihtsalt nagu olla, ma arvan, pestikad. Ma loodan, kui nad läbi saavad. Tuleb mu juurde, et kurba nägu ja no, aitäh! Aitäh, Anna! Aitäh! Aitäh! Nii kurb on niimoodi! Ja kui saa, samas kui sa nüüd, ta on praegu rahune, kui sa nüüd uuesti hakkad tegema, siis sa pead tegema õht otsa põhimõtteliselt. Ah, raske on see eluke, on ju. Eriti luunakesel, kes ei tea, miks tema oma tahtmist ei saa, on ju. Minul on täna juba, noh, eile see 20 nädalat täis, nii et pool maad on käidud. Ja pool veel. 4,5 kuud umbes siis. Hetkel on YouTubis selline värk, et kommenteerida ei saa. Nad vist teevad seda midagi paremaks. Ma ei ole täpsemalt uurinud, mis teema sellega on, aga nad tahavad vist nagu seda negatiivsust ja värki nagu
noh, halbu kommentaare selliseid asju nagu kuidagi filtreerida äkki. Vist ma olen niimoodi aru saa, ma ei ole väga nagu 100% kindel selles, aga ühesõnaga kommenteerida praegu ei saa videotal. Nii et kui te tahate minuga suhelda, siis te võite mind Instagramis jälgima hakata, sellepärast, et seal ma nüüd hästi tihti panen selle nagu storisse sellise asja, et sa saad küsida mu käest küsimusi ja mina saan siis vastata. Et siis kui kellegi on mingi küsimused tekkinud ja ei ole veel videodest nagu vastust saanud, siis sealt aegrealt saaks äkki. Et võite Instagramis siis jälgima hakata. Kus siis läks? Mis siis läks? Mõnus. Mõnus, jah. Ai, kõdi. Kõdi. Kus on nisi? Ei huvita praegu see mäng. Aga ma siis räägin, mis me vahepeal teinud oleme. Ega, noh, tegelikult väga midagi olegi teinud. Kasvanud oleme nii Luna kui Go Baby. Siin ikka nagu natuke kasu visanud. Endal on küll mul juba nii suur tunne olla, et ma ei teagi. Luunaga ma kindlalt ei olnud nii suur sellisel ajal. Luuna, kuidas kiisu teeb? Kuidas teeb kiisu? Näed, see on kiisu. Kuidas kiisu teeb? Miau, miau. Kuidas teeb kiisu? Tugi siis, kui tahad, siis ta ei ütle alati. Jääd kiisud taga või? Kuhu? Mis kiis teeb? Hea naer on ka Luna. Aga ma ei teagi, mida rääkida, nagu ma mõtlesin, et võiks rääkida asjadest, mis Luna teeb, et nagu nii-öelda update või midagi, et nagu hiljem kui endal meeles oleks, sest et kõik asjad nagu jää meelde vast niimoodi. Luna teeb päris palju sõnu, kui niimoodi hakkate mõtlema, siis tulegi meelde või kuskil kirja panema ja siis rääkima vast. Anna emmele, aite. Anna siia prahti emmele, jah. Aite. Ütäite. Ütäite. Jah. Üldse ei. Kiuste ei ütle, jah. Kuidas kiisu teeb? Nami. Kus kutsu teeb? Baby, shake it, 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 baby, shake it
Sõita. Üks miinus on ainult see, et on sedaan, me tahtsime universaali, sellepärast, et kaks last, et suuremat autot vaja, vankrid asjad ära maotada. Aga kuna see auto meile nii väga meeldis ja saime ka soodsama hinnaga kui nagu müüdi, siis me võtsime selle ära, sest et me oleksime kuid otsima jäänud seda autot. Me raha oli ammu juba koos ja me otsime ja otsisime, aga me ei leidnud ühtegi, mis meeldiks. Nüüd siis leidsime. Aga ei ole võimatuid asju, tuleb lihtsalt leida lahendusi, nii et kuna meil on nüüd väiksem auto, siis lihtsalt tuleb osta väiksem käru, näiteks kerg käru kindlasti ja palju mõtlen praegu ma ka vankrit nagu kaasas ei kanna üldse, et palju me seda siis nagu teise lapsega kasutaks. Esialgu saab kasutada ju seda turvahälli neid raami nii öelda, müüakse ka siuks tiluksi raame, kokku pandavaid sellist hästi väikseks kokku klapitavaid. Et me saame ka seda kasutada, kui meil on vaja kuskile nagu linna minna või nii. Et Luna nii vina ju enam nagu kuskil vankris niimoodi ei ole, et ta on, kui me linnas käime, siis me võtame kas sülle, ta kõnnib meie kõrval või siis me paneme ta siin ostukärusse selles suhtes. Et see ei tundu nii suur probleem olevat. Küll me hakkama saame nii vina, aga lohend see on ju erinevaid, aga ei ole ju see, et nüüd me ostsime seda nii ja nüüd me ei saa kuskil käia. Ikka saame. Aga mõlemad Toniga oleme ostuga väga rahul. Ja loodame, et see suksu on meil siis ikka pikemat aega ja on puhas ja terve ja korralik. Et ikka hoiame teda, sest et passat juba rossada praegelt. Minu poolest aastat passat vist olnud. Ja nagu me ossime, siis ilmselt oli ära nagu lapitud. Sest need rooste kohad ja niimoodi, et nüüd on nagu kõik nii räigelt välja tulnud, et see on päris jube, milline see passat välja näeb. Aga võt, Bemiga ei lase nii juhtuda. Et see on siis üks suur sündmus, mis vahepeal toimunud on. Aha, ma näitan veel kõhtu ka. Mul on 23 nädalat ja 4 päeva. Beebi möllab kõhus lihtsalt nagu nii hullult, et ma ütlen ühtegi vabat hetke vist ka ei ole, kui ta ei liigutaks, et nagu kogu aeg käib. Õhtud üritad magama jääda, siis nagu ega väga lihtsalt ei saa. Teine siin see, kui hull pissi jääda on, siis tükka aega ma nagu ei saanud aru, aga nüüd on ta kuidagi seal niimoodi, et kui mul pissi jääda on suur ja kui ta liigutab või lööb kuskile sinna, siis on nagu... siis hoiad ikka kinni, sest et välja ei tuleks midagi. Kes tahab veel teada rasutusega kaasnevaid asju, nagu et palju ma kaalu näiteks juurde olen võtnud, siis hetkel olen võtnud algkaalust
ma kaalusin 57, kui ma rasedaks jäin. Siis praegu ma olen 61, ehk siis 4 kilo olen praegu juurde võtnud. Aga see sellega on üks suur aga, sest et kaalu tuleb lihtsalt nii kergelt. Pärast, ütleme, 20. nädalat hakkas tulema nagu, mul on siuke tunne, mul iga päev kilo lihtsalt tuleb juurde. No siuke tunne, no ei saa olla, sest et mul 4 kilo ainult tunnud, aga tunne on küll selline, et iga kord, kui ma kaalu lastun, siis see number on tõusnud. Nagu põhimõtteliselt ma kaalun peaaegu iga hommik ennast ja see number lihtsalt tõuseb kogu aeg. Nüüd viimased paar päeva on ta nagu seisma jäänud 61 peale. Ma loodan, et ta jääbki seisma. Kõige nõmedam ongi see, et ma olen nagu selle rasedusega hästi palju liikuvam ja hästi palju hoian nagu toiduga tagasi, et ma ei söö igast rämpsu, nagu ma eelmise raseduse ajal tegin. No see, et ma sõin ikkagi, käisime Karoliniga kogu aeg ju sirkas ja friikad ja nagu korraliku toitu ma kodus üldse ei teinud, siis ma elasin ju üksi Donjali kaitseväes ja mind nagu väga juvitan. Ma sõin seda, mis kätte nagu juhtus selles suhtes, et lihtsam oli. Ja töö juures saiake siia, kui ma lõpuks jäin töö juures sen, nagu istuva töö peal arvuti taha, siis mul oli kogu aeg seal laua peal olid igasugused kommid, šokolaadid, mida ma kogu aeg sõin. Aga võrreldes sellega, et praegu ma hoian just nii tagasi ja liigun, tuleb mul ikkagi kuuga 3 kilo on praegu tund. Ja kui viimase kuuga tuli 3 kilo juurde, nagu siis mõtled küll, et kuidas see võimalik on. Ma üritan ju nii tagasi vaida, miks seda kaalu ikkagi tuleb. Kui ma Luunaga rase olin, siis ma nagu ei liikunud põhimõtteliselt üldse. Põhimõtteliselt pärast 30. nädalat, kui meie koduseks, siis ma ei liikunudki. Ma olingi ainult toas, ma ei käinud väljas. Ja nüüd ma käin iga päev, ma üritan oma 10 000 sammu täis saada ja no, enamus päevad ma ikkagi saan. Ja mul tuleb ikka kaalu juurde. Ja nagu nii hullult juurde, et nagu see paneb imestama, et kuidas nii lihtsalt juurde tuleb. See on nagu noh. Ma reaas, et ma ei hoia ka nagu toiduga nagu nii hullult tagasi, et ma mingi näljutakse ennast. Et vahest ikka mõtan kommi või paar niimoodi, et ma selles suhtes, et ei söö mingit terve pakki kommi ära või krõpsu ma juba, ma ei tea, mis ajast söönud, sest et Luuna ajal ma siin krõpsu ikka väga-väga palju. Nüüd ma ei ole krõpsu kuuega kindlasti söönud, sest et ma lihtsalt ei julge, see tundub, et see ajab nii palju kaalu juurde, kuigi ma ulud tahaks ja mul isud nii suured ja see on nagu nii jõhker ja raske, et ma olen ju kogu aeg saanud süüa kõiki, mida ma tahan ilma, et mul kaal tõuseks. Ja nüüd on nii, et ma ei saa mitte midagi süüa, sest et mul kaal lihtsalt silma pükselt tõuseb, lihtsalt. Nüüd ma vaatan sööki ja mul kaal tõuseb, mul on siuke tunne. Ma ei taha see kord jälle kaaluda nii palju nagu eelmine kord, sest et mul lõpus nii raske oma kaalu pärast. Ja ma selle pärast just ei taha palju kaaluda, eks ma tahakski võtta sinna nagu normide piiresse juurde, et ma ei peaks pärast jälle kannatama nii hullult selle raskuse tõttu. Kes veel ei tea, siis Luunaga lõpuks ma võtsin 22 kilo juurde, et see oli ikka päris palju, sest et kuni 16 kilo vist on normaalne. Asi nagu ei olegi välimuses, asi on enesetundes. Kui ei ole mind veel Instagrami selgima hakanud, siis võite ka seda teha, sest iga päev panen sinna storiesid. Ja kui kunagi me nii kaugel olevad beebi hakkab sündima, siis kindlasti Instagram on see koht, kus ma kõige enne teada annan, et ma olen näiteks haiglasse või miskit sellist toimub. Kes siis sellest huvitub, siis võib jälgima hakata. Aga võite ka siin samas YouTube'is subscribeida ja ärge unustage ka vajutada like-nuppu! Aga näeme järgmises videos. Tšau!